Mae Llywodraeth Cymru wedi gofyn i ymddiriedolaeth GIG Felindre edrych ar sut byddai modd gwella darpariaeth gwasanaethau canser yn y dyfodol yn ne-ddwyrain Cymru. Rydym yn cychwyn trwy sicrhau bod cleifion a gofalwyr yn ganolog i'n cynlluniau. Ei nod yw darparu gofal, triniaeth a chymorth sy'n sicrhau bod cleifion yn cael y deilliannau gorau posib, enghraifft gwell cyfle o oroesi, sy'n cymharu'n ffafriol a'r gorau mewn rhannau eraill o'r byd. Felly, rydym eisiau gwella'r gwasanaethau rydym yn ei darparu a sicrhau bod y gofal mae cleifion yn ei dderbyn o ran sawdd gorau, yn hygyrch ac yn darparu profiad ardderchog i gleifion a'i teuluoedd. I ni, mae hynny'n golygu gweithio gyda'n partneriaid i chwilio am gyfleoedd i integreiddio gwasanaethau yn well a gwella'r llwybr canser cyflawn i gleifion, o ymwybyddiaeth ac atal canser, diagnosis cynnar, triniaeth a chefnogaeth i fyw gydag effaith canser, gofal lliniarol a chynllunio gofal o flaen llaw. Cyfyngir ein gallu i gynnal a datblygu gwasanaeth o ansawdd uchel yng nghanolfan canser Felindre, gan y diffyg lle i ehangu gwasanaethau allweddol megis radiotherapi a'r amgylchedd a'r cyfleusterau anigonol i gleifion. Felly, mae angen i ni ddatblygu ein gwasanaethau mwyn galluogi pobl i gael mynediad atynt yn eu cartrefi a'r gymuned leol, yn ogystal â datblygu canolfan ganser gyfoes ac arbenigol ar gyfer triniaethau cymhleth. Bydd hynny'n ein galluogi ni i ymdopi â'r twf disgwyliedig mewn achosion a chyffredinolrwydd canser, ac ar gyfer triniaethau personol a chymhleth disgwyliedig y dyfodol. Bellach, rydym ni wedi cyrraedd man holl bwysig. Rydym ni wedi datblygu rhaglen strategol amlinellol o'r enw Trawsnewid Gwasanaethau Canser yn ne-ddwyrain Cymru, gyda'r bwriad o wella gwasanaethau canser oncoleg trydyddol yn systematig dros y blynyddoedd i ddod. Bydd y rhaglen yn ymgysylltu'n agos â'n partneriaid yn y sector iechyd, gwasanaethau cyhoeddus a'r sector gwirfoddol i sicrhau ein bod yn gallu gwella gwasanaethau ar draws y llwybr cyfan. I gychwyn, byddwn yn canolbwyntio ar ddarparu gofal a thriniaeth ein cleifion yn y lle mwyaf addas a chyfleus iddyn nhw. Gallai hynny fod yng nghartref y claf, gallai hynny fod mewn canolfan radiotherapi Felindre newydd yn y gymuned leol, neu mewn canolfan allgymorth yn y gymuned leol. Rydym ni'n darparu rhain mewn partneriaid yn byrdda iechyd lleol ar hyn o bryd, neu yng nghanolfan ganser newydd Felindre. Yn ogystal, rydym yn bwriadu agor canolfan ddysgu a fydd yn ein cynorthwyo ni i ddenu a chadw'r staff gorau a chreu'r syniadau a'r arloesedd a fydd yn parhau i wella'r gofal a'r triniaeth y gallwn ei darparu. Bydd hynny'n cynnwys hyfforddiant ac addysg, ynghyd ag ymchwil a datblygu.